Mengolah kulit tenggiri. Mendung sama kepala. Kulit sudah
dipotong kecil-kecil. Lemon diperas, bersiap. Ya, ini lemon sudah selesai diperas. Dimarinate dulu. Biar ada Itu bumbu kunyit. Sudah kasih garam? Sudah kasih garam, jeruk. Ini akan dimasak tunggu 20 menit baru masak. Masak apa? Apa tuh? Ala apa nih? Dicabein. Kulit ikan tenggiri cabe. Asam pedas kali. Digoreng cabe aja. Goreng cabe. Kulit tenggiri cabe. Selamat siang guys, ketemu lagi di channel Masak Memasak. Hari ini kita akan memasak kulit ikan tenggiri pedas. Bumbunya sudah dipersiapkan: cabai rawit, cabai gendut, bawang putih, bawang merah, daun jeruk, jahe, daun salam. Sini sudah mulai digoreng. Ini hasil gorengnya sebelum diberi bumbu. Tahap berikutnya akan dilakukan di sini. Ya, inilah bumbu-bumbunya sudah dipotong-potong. Selanjutnya akan dihaluskan dengan blender.
Inilah master chef saya yang ada di rumah. Ini kerjanya harus paralel, menggoreng, menghaluskan bumbu, kuali 1, kuali 2, ya mantap bumbunya. Bumbunya saja sudah banyak seperti ini. Nah, ini bumbunya yang tidak perlu dihaluskan ternyata yang ini. Serai, daun jeruk, daun salam. Supaya minyaknya tidak loncat, dikasih apa, Say? Dikasih tepung supaya tidak lengket minyaknya, dikasih tepung sedikit. Hasil gorengannya yang belum digoreng lagi digoreng. Setelah itu, setelah semua sudah digoreng, akan masuk
ke kuali ini yang sudah menunggu bumbu-bumbunya. Bumbu sudah digoreng. Melihat bumbunya saja sudah wow, menarik hati. Goreng-gorengnya sudah selesai kelihatannya. Sudah tahap akhir. Sedap. Si minyak. Ini kita tunggu sampai sedikit kering. Diaduk-aduk lagi biar benar-benar menjadi masakan yang lezat. Jadi katanya bumbunya juga harus garing, ikannya garing, bumbunya juga harus garing, dua-duanya garing, benar-benar garing. Maknyos gandros. Kasih minyak lagi. Ya, kita mau coba dulu nih. Cicipin dulu nih. Nih, tim penyicip. Gak pedas. Hah? Gak pedas.
Kasih gula ya. Gimana Master Chef? Sudah nggak mengangguk-ngangguk, Master Chefnya bilang Udah enak. sudah enak. Itu kasih apa nih? Kasih garam dikit lagi. Dikit lagi garamnya. Kaldu jamur. Kaldu jamur. Terus Sebentar lagi akhirnya sudah. Tunggu sampai ya cukup meresap katanya.
Ya, api kompor sudah dimatikan, tandanya sudah selesai guys. Sambil menunggu pendinginan, ya nanti kita akan coba karena ini masih panas, dikhawatirkan kita akan melepuh. Demikian guys, memasaknya sudah selesai, tinggal kita cicipin. Nanti sampai jumpa di channel saya di acara yang berikutnya. Salam Maknyos Gandros oleh Pak El Yakin.